Okay, okay. Si cun kan thawk hnga la. Rungtlang au thawng in lunglawm tein kan i don ṭhan hna. Tuzan lei ah kan live a kan zoh ṭhanmi mipi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tuzan Rungtlang au thawng ah caan a kan pe a kan pemi CDF Hakha Battalion 4 in command company 4 le 5 commander na kan telpimi cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Cu lawng si loin lengvan hlei chung zong na kan telpimi cungah kan i lawm tuk. A pakhatnak bik ah biahalnak a kan hlenh hlan ah theihternak i vun u tuah dingin bochanmi kan ralkap hna hi kan sawm hmasa hna lai i cucun van hlei sung leng van hlei sung in a vun peh ṭhan te le kan sawm hna. Company 4 in rak kan thawk piak hmasa law kan duh ko hnga. Company 4 in company commander tu ah ka ṭuan lio si. Ka aw nan thei kho maw zaangfah tein? Eh, kannih hi Timita ummi kan si. Kan min cu C4 kha si ko eh, C4 ti khan kan au te ko law ka lawm. Kan i lawm tuk. Theihternak na kan tuahpiakmi cungah a si ahcun C5 in khan theihternak na kan tuahpiak law kan i sawm ko. Hmasa bik ah kan biak kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kannih hi atu lungkhar lungkhar a ummi, timit ummi kan si. Sifai in ko si. Kan Ko fiang ko hnga lo ma? Se fiang ko, fiang diam. Tlawmpal tete vun chat pah ṭha ko. Cun keimah ka min cu Van Hlei Sung ka si i tulio hi New Zealand ah khua ka sa. Le Van Hlei Sung tin nan ka ula. Theihternak an i tuahpiakmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A si ahcun biaruahnak ah kan len ko hna le e. Tu lio hi timit e i kahnak he Laimi lakah cun a lar bikmi maw news pakhat a si e. Cun ramleng ummi zong nih hin nifatin zei thawngpang dah zei zei bantuk thawngpang dah kan theih lai timi he kan hngah pengmi si ko. Mah tikah hin nan tei deuh ko ahhin kan i lawm, cun nan i khawn deuh ko ahhin kan ngaih rak chia ve. Mah ca khan a pakhatnak bik biahalnak ka ngeihmi hi cu company 4 commander caah a si i nan i kahnak ah hin ni zeizat hrawng dah a rau cang, cucun ralhrang pawl ralhrang pawl maw zeizah he dah an thi an i hliam cang, cu lawng si loin khan kanmah lei ralkap zong hi ta zeidah kan luh timi he na kan chim kho lai maw? Ok, tu he Timit le hika lei Lungkhar lei tlang i i kahnak he zarh thum leng kan luan cang i thlakhat nawn si cang tu he. E, hi chungah hin tampi i kahnak ah a har caan zong um tampi cu kan ruah lo ning thil kalmi zong a rak um tawn. Asinain Pathian nih tuni tiang a kan kilven lam a kan hruai i an bawm le an zin le an kuan lakah tuni tiang ahohmanh i khawng lo tein Pathian nih a kan umpi caah hin Pathian cungah hin a hmasa bik ah kan i lawm ti kha vun chim ka duh. E a harnak ti ahcun a harnak cu ral i kah timi cu a fawimi rian cu a si hrimhrim lo. Asinain ram le miphun le mipi zalong tein kan nun khawhnak ding caah timi ruahnak le lungput te he khan a cawl dihmi lawng te kan si ko e. Kan nau le zong nih cun mah ruahnak lungput lawng te cu an neih caah tuni tiang ah nun thap in rian kan ṭuan hi si i hi hnu hmailei zong ah hin hihi dothlennak he kan dih hlan lo cu kan ṭuan ko lai tiah kan zapi tein le kan nau le kan dihlak kan lungput ah mah ti cu ummi si. Mah cu ka vun chim khawh tawk mi si rih selaw. Bia na kan lehmi cungah kan i lawm tuk. Kan lungṭhawnnak kong zong tlawmpal te na kan chimh caah kan i lawm tuk. A si ahcun Company 5 Commander kha biahal ding ka ngeihmi cu a luan cia zarh ah hin meh nan ngei lo timi thawngpang kan thei i mah cun North America team lei zong in siseh caw le na an i kuat hna. Mah cucun tuzing ah Japan CDF Hakha supporter zong nih hin ting 100 an i kuat hna timi thawng kan theih. Kan i lawmhpi tuk hna. Macun atu biahalnak kan neihmi hi cu zeitindah rawl nan chuan, meh te pawl hna zeitindah nan eimi a si, cu lawng si lo nikhat facang hi ta tun nikhat ah hin facang tun zeizah hrawng hi dah nan ei, zei meh dah nan ei bik, cucun caw pakhat hi ni zeizah hrawng hi dah nan i zat, mah kha na kan chim law na kan chim kho law ṭha ngai ko le. Mi cu kan ngei lo cu si lo, kan ngei ko. Kan ngei ko. Ziah ticun thawngpang vaivuan a si men le tiah kei nih cun ka zumh. I facang hi nikhat ah tunhnih le tan kan ei. Nikhat vuikhat chuan a zing vuikhat nikhat chung ah khin tunhnih le tan si. I mehhang hi zei kan ti lai ka hin a khua ning in a kan hlunmi zong an um. Mah cun kaa dang kaa dang zong in ramdang lei zong in siseh a kan hlumi an um tikah mehhang hi kan har lo. Kan thawknak in hin tu tiang ah Pathian zaangfahnak thawng in ai le din cu kan tlamtling i Pathian nih a kan dawt i atu tiang cun ai din zong kan tlamtling cun hlutmi tete zong a tampi ko tik ah hin kan har lo ti tu khan nan kan theihpiak hnga mehhang kan har hrimhrim lo. Pathian nih kan zaangfah mi kan miphun dawtu vialte hna nih a kan hlutmi he atu tiang cun kan ai ko timi kha kai na ka chim khawh vial si lo tampi ka lawm. Bia na kan lehmi zong kan i lawm tuk. Asin a chim bang in cun biavai vuan hi a tam ngai tikah khan atu bantuk in nanmah zong nih caan ṭha na kan pek i mah bantuk biavai vuan zong he a si lo a hmaan lo ti nan kan chimmi he a ṭha ngaimi si. Cun tu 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 chan cu zei kan ti le internet chan a si tik hin atu zong he Kawlram tiang in maw ramdang ummi zong thawngpang na kan thanh khawhmi cung hin lunglawmhnak tampi kan ngeihpi hna. Hmailei zong ah kazun lei ramdang lei zong in khan thazaang tampi pek kan i zuam hna tin kazun kan rak chimh hmasa duh hna. Cun a si ahcun company 4 le 5 commander nan pahnih cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A si ahcun atu he lengvan hlei sung biahal he ka duh ngaimi a um. Mah tikah khan atu he lengvan hlei sung kha biahalnak lei ah ka len le e. Tutan kan ram dothlennak ah hin biatak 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 tak in na kan chuahpiakmi ca cungah hin lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha pakhatnak bik chim ka duh. Atu tiang ah hin concert khua zeizat he dah na kal cang timi hi na kan chim kho hnga maw? A ruang cu concert na kalnak a tam ngai. Social media zong hin ka rak hmuh peng ve. Ma cu tikah hin na ba pah hnga maw? Cun dinh caan hna ta dinh caan hna ta na duh caan um maw? Mah kha na kan chim law kan duh ko hnga. Si, kaa lawm tuk. Pathian nih a ka zaangfah i naite kha thlali chung US ram ah khan CDF committee supporting team ca khan CBC USA hruainak in different states ah kan kal i kei kha concerts khi ka tuahmi cu 15 khi si men la ka ti. 15 leng khi a si la tam ngai te khi ka tuah le khi ka nuam ngai ko. Cun ka bat caan zong a tampi ruang cu khi vanlawng zuan peng ka si mu. Cun vanlawng kan zuan ti khan a men niam le in khin hna khin kan cawk caan um le ma Trident te pawl na khi a siaram lo caan um tuan pi hnan tho a hau cun zan tim le khumang lak zong khin khual tlawn caan khi um ko na tein a har caan ca tampi ve sna tein khan a ram lim phun ca khin rian kan tuan ve kan ti tikah khan mah tal te kha kan tem ding kha ko ka ti ruang cu ka hin kan ṭa pawl an sining kan thei zeitluk in dah an nunnak pek tiang in ramlim phun an ven an ven ah kei te ku tal cu khi kan ti la zei bia dah ka chim hnga mit ku tal cu ka hrat kho ve ko ka ti la maw ya cun oh mit ku tal cu oh ya sia hreu ve ning ka ti ko cun ka ka ṭawk zong fak cang ka keng zong fah caan um atin mah mah fahnak vialte kha khi complain nak atu thinhun nak an chim lo khin chim lo in khin ti ram li phun ca ka keng te tlawmpal te fak pa ve cun a ka hrom zong tlawmpal te ping kan miku zong khi a vuai lo ti khin thapek nak tu khin ka hman le Pathian nih khin kan i Lai miphun an kan zaangfai hlasa tampi kan um mal a keimah hna ka hin ram ṭha a ka phakter i ka awzai awzai a ka pek cia sami awzai hna hmannak caan ṭha a ka pek mi hi ka caah cun khi ka lawmhnak bik khi si ko le complain ding khi um lo zeizong vialte khi a ṭha dih ko. Kan i lawm tuk bia na kan leh piak mi cungah bia na lehmi a ṭha tuk. Uh, Leng Van Hlei Sung he keimah lei zong in khin uh, thazaang tampi na, na sin maw thazaang tampi ka la ve a ruang cu miphun na dawtnak kha tu bia na van leh min khan aa thei tuk miphun zeitluk na na dawt timi uh, cun minung lei in cun kan tha zong pa caan zong um ve le maw mah tik na tein uh, ka ram miphun ca ka tuah ko tin na chim in na ruahmi kha upat awk na tlak tuk uh, kan i lawm tuk cun um, state phunphun na kal tik ah hin uh, a harnak bantuk uh, na ton bikmi tete hi pin na kal rih ding si tikah hin maw i ralrin awk tete na kan chim kho hnga maw? Cun ram ṭha phan laimi hna nih hin ta uh, i remh hna seh, i remh deuh hna seh hi cu ti um, na siherhmi a um ma na kan chim law kan duh ko le. Si, zeizong vialte cu uh, a tlamtling ko natein um, tlawmpal te um, rem kho hna usih ti ka duhmi cu atu um, mino lei in khin uh, hi bantuk rianṭuannak hi mino khi tampi kan herh hna le khual ka tlawnnak hin uh, ka hmuhmi cu mino khi um, tampi cu tha cu an, an i pe ve ko tha uh, rian a ṭuanmi cu an um ve ko natein khin tam deuh cu an ṭuan lo. Cun Khrihfabu ah khin atu um, fundraising caah khin concert kan tuah la kan ti ah khin mino hna tampi khi unaware ka ti la cu ti um, tuah khi concert an tuah la tuah la lo hmanh khi a thei lomi khi an um. Cun mah ca khin um, kan, kan pa le rianṭuannak hma kal seh tiin um, kan duh ah khin cun mino khi rianṭuan ngai khi i tel ve khi kan hau. Le tu kan pa le nih khin hruainak in si emergency bak in si ti um, khi tlamtlin lonak khi cu tampi ko na ti khin keimah nih khin zong khin ka remh khawh ding khi um lo. Kan pa le zong cu an mawh ve lo. Atu upat hnu in bantuk i rianṭuan kha ti amah zong nih khin zeidah kan remh ve la ti khi cu an hngal ve la lo, kan hngal ve cio lo. Asinain kan kan si khawh tawk te khan kan kan ṭuan i khi um, a donghnak ahcun khi complain ding cu um lem lo har a har ka timi cu khi a um ve len na te khin buaipi awk tlak khi cu um lo. Le, um, atu concert kan tuah tuah khin instruments hna khi um tawn lo tla cu music tumtu hna khi kan um tawn lo ma ca khan khi soundtrack khi maw khi ngeih khi a hau le sound ruah lo pi hna khan um, concert kan tuah khin love song kan sak lai maw Pathian hla kan sak lai hna khi kan kan thei tawn lo. Uh, ma ca khin um, soundtrack hi ready tein khin um, hnakin ngeih khi ka rak hau le midang lei khin cun um, zei ti lai ready nak ca chim ding cu ka ngei lo keimah pumpak tu khin um, 24/7 khan ready to go in khan ka umnak ding lawng khi si le ya ka chim thiam lo. Kan i lawm tuk bia na kan lehmi a ṭha tuk. Mino pawl lei zong um thazaang tampi kan pek chin hna a hau timi he na kan chimpiakmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A si ahcun tlawmpal te Lengvan Hlei Sung cu bia kan van hal i atu cu na aw na aw lei ngaih cu kan i ngaih na aw lei ngaih ding kha kan i ngaih tuk. Mah tik khan atu cu solo sak ding in khan kan rak sawm ṭhan. Okay, ka lawm. Um, tu ka sak dingmi cu kan Laitlang ram nuam ti kha sala. Kan chuahnak Laitlang ram dawpar chalen min thong dai lo. Hlan mi pu ral tha min thang an. Wow, a thiam bak. Um, Van hlei sung a uk ngaih fante paoh cu Kawlram ka thei peng ko. Atu naite kha um, hniang hniang kan u hniang hniang zong kha a kan sak piak ve e. A aw ka ngaih ah hin Laitlang ka ngai tuk ka te atu Van hlei sung zong he hla van cun Lai Lai nu aw bak hi cun na nei bak ko. Na aw a tha tuk. Uh, ti kha ka zin chim ka duh. Ka pasiang zong nih khan feedback tlawmpal te, comment tlawmpal te ka ngei ti te em kha uh, peknak caan kan pe ta. Uh, keimah pek ka van duhmi cu zeimalo si. Van hlei sung ka vun uar na te vun chim ta ka duh e. An uar cio ko vawlei cung pi na chim awk chim hau khi si lo na tin te. Cu hlan US voi khat a rak lio ah hin van hlei sung concert kan ngai la tian rak ka sawm i ka rak duh lo. E tukum kha CBC USA nih an vun sawm te khan ka vun kal le CBMC biakinn ah ah a aw ka ngaih bak ka khuaruah bak har a pu a bak hin a puak ko cu ma kha e a Lai hla sa ka ngaih mi ka uar bik bak si ve uar mi tampi lak ka si ve timi kha van chim ka duh e a C4 ral bawi le C5 ral bawi kha van hlei sung he a a hla he sak min in ngai bal ma timi ti kha kan hal tuan na la tuzan kan ruah lo pi ne ton su kha ne ni kha bantuk he vun i ton ding kha chan tha har tak tak mi se love song si zong ram hla song khan nan duh mi te ma request to nan to kho salai ye nan ma kha van hlei sung C4 kha kan hal ma sa ta lai van hlei sung hlai na ngeih bal mi um ma ngeih bal lo chu ngeih bal lo ti ding ko ngeih bal lo chu ngeih bal timi kha vun kan chim ta C4 lei. Ka ngaih bal ko. Ka ngaih bal. A hla a hla na ngaih bal mi ah na vun tlaih khawh mi um ma? Ah, Ka ngaih bal ve ko. Ngaih bal ve ko te ko. Siseh siseh. Tuzan ah ta love song ma atu hi fung khat lawng sak rih te. Fung thum fung li sa ding si love song ma ngaih dan duh do ram hla next ca. Ram hla tu rak kan sak piak rih te ko sela ti kan duh ko. Siseh siseh ka lawm. C4 ta C5 ne ram hla te C4 ta man chim ta le ma khan a rak i tim chung lai nih kha van lei sung ti ka ka ca vun rit pa sung sung hei ti ve ko ne min thau de vun au to ne. Nga ko. Siseh C4 ta zei hla kan sak piak se ti nan vun du. Ah atu nai atu nai kha keimah nih ka vun chim mi si ma kha C4 ka si C4. Oh C4 C5 ta si cun. Ah Biak Tin Lian ngaihnak ka te Biak Tin Lian hla a sak ṭhan mi te kha rak ka sak rak kan sak piak seh tiah ka duh kai cu. Maka karaoke ka ngai lo. Oh. Christian ram hla rak kan sak piak ko timi kha kai zong ka lungtling ve ko ka lawm. Siseh siseh kan lawm. Siseh ma next song kha ram hla cu se tampi a chia e tha tha a ram hla zong tha tukmi uar tukmi pakhat um ve title ka thei lo na te a sak cu ka theih ko ti se a sak ding a tel te la ma tel te lo dik. A sak in hei sa la ka kawl kan kawl piak la. A siseh ka vun zamalo pa te lai i kan lawm tuk cun tuzan a kan zoh mi nan tam te tuzan i rungtlau thar kan zoh mi kan mipi hna nan cung kan i lawm tuk timi kha vun chim than ka duh. Vawlei cungah live tha tha zoh awk tampi lakah hi bantukin Hakha CDF kan ralkap hna kan som zan ah nan rak kan ten kan i lawm tuk tu lio kan ralkap hna hi nan theihmi si. Timit le Hakha timi cu minute motor kan i cit minute 5 le 10 karlak kal mi ti khi si. Mah tluk an lam nai ti si ko mi kha nihin ni tiang ah zarh thum reng lo pi kha hi kan ralkap hna pahnih le an hruaimi hna ralkap hna cun CDF dangdang zong CNA zong nih a kan bawm cio a kan zuan hawi te. Tutan ah hin ralkap in a timhmi cu timi thleipi donh ṭhan cun ke Timit van lonh nih Thlantlang zong van lonh nih CNA tiang hmanh kal in duhmi sin mah nih cun sinatin hi ni ah kan ralkap hna nih nun pek bak in kham hna caan hin ni tiang hin ruahnak bantuk thil kal lo timi te kha zapi kan theihmi si. Tuzan zong ah khan a zoh zong zoh sasawh lo khin kutput te zong khan put u tiah kan cah hna i a si khawh ahcun tako tuzan in an rak kutput tete nan rak putmi hi kan ralkap hna hin rak chim rih lo na tein furpi si kedan hi kedan thar te pakhat an cawk mi hi zarh khat den ahcun den awk hmanh a tlak ti lo ti si. Kedan hna zong cawk kan herh cun an muka te hna zong tet dih cang i kha bantuk ca khan tampi ṭhahnem salai dollar 50 ti zong ṭhahnem tuk 100 ti zong timi ti kha vun chim ka duh i Nan rak pekmi um cu update ka rak in tuah ti hna lai i phaisa zong kha hika hin an phaisa bawmhnak zong kan herh timi te zong kha karlak vun ten ka duhmi si. Ka lawm Paris. Kan i lawm tuk ka pasiang bia na kan ruahmi cungah. A si ahcun biahalnak ah kan kal kan lan ko hna le e. Atu bia ka hal dingmi hi cu nan pahnih ning caan khan sile company 4 le company 5 nan pahnih ning caah sile e. Tutan ral nan i kahnak ah hin zeitik ah hin dah a har bik a har bik nan te e nan tonmi na kan chim kho ve hnga maw? Cu lawng si loin khan amah atu lio Kawl ralkap pawl hi tah nan ruahnak in man ṭhawn deuh asiloah an thazaang he a der deuh dah? Mah kha na kan chim kho hnga maw? Company phone kan rak i thok ṭhan law ka biahalmi nan i fian lo si khan cun khi rak chim ṭhan ti zong na kan ti khawh ko. Voikhat te min kan piak ṭhan law a fiang deuh in kan vun fian khawh dah hnga he kanmah zong kan chim sual nak hnga lo dingah. Okay. Tuten ral nan i kah tikah hin maw a har bik nan te e nan tonmi veve kha na kan chim kho le ma? Cu lawng si loin khan atu ralkap kan Kawl ralkap Kawl ralkap pawl he khi an thazaang hi ta zeidah lo an ṭhawng deuh ti ma nan ruah? Cu lawng si loin khan an der deuh ti dah nan ruah? Nan theih tawk te kha na kan chim kho u law na kan share kho ve u law kan duh ko hnga. Ka biahalmi kha naa fiang deuh ko lo ma? Si kan vun i fiang cang kan i lawm. Si mah cu tahchunhnak ah si keimah nih vun bet ka duhmi cu ral va do tikah nazi cheu hei ti bantuk kha cu va phoi deuh ah kan hei ruah. Tahchunhnak ah zan khuadei hna nan do um hei ti bantuk maw, ruah sur lak ma hei ti bantuk, rawl ei lo bantuk hei ti bantuk nan har deuh nak ah an hal duhmi hna si. Har ngai tin tu tan ah zarh thum reng lo nan doh nak e nan vun ton mi vun har hlei khun mi pawl te hna kha nan kan chim kho hama ti bia khi si question kha. Siseh law keimah C4 ka vun chim hmasa lai e ta in. E tutan i kahdohnak ah a har tiah kan ruahmi cu ngai hi si ko. Ani khua caan hi fur lio caan a si tikah hin um ṭhutnak le umkalnak le rawl i chanhnak le vei ah hin a dih kah cu mah hin a har bik tiah kan i ruah ko. Ralkah cu a fawi lo ti cu kan hei ti lengmang bang asinain a herhmi rian si ruangah a ṭuan cu kan ṭuan ṭhiamṭhiam ko lai. E kan i harh bikmi cu fur a si caah hin ihzaunak ah siseh, umkalnak ah siseh, mah hi te hi a har bikmi tiah kan hmuhmi cu a si ko. E kanmah nakin Kawl ralkap cu a thazaang cu a ṭhawng te cu hriamnam lei in. Asinain an thazaang he hriamnam lawng an ṭhawng e. Sinain lungthin lei tu ahcun anmah nak hin kan nau le le kanmah pawl he anmah nak hin cun kan thazaang cu a ṭhawng deuh i anmah nak hin a let zong tei kan rel deuh timi te kha vun ka duh. E zeidang ah cu Bia na kan lehmi zong kan i lawm tuk C4. Thazaang ṭhawnnak cu an hriamnam pakhat pi lawng ah khan an thazaang a ṭhawng ko i zeidang ah hin cun an thazaang an ṭhawnnak hi cu A van zeimalo deuh, a van cawng deuh i na aw kha han le ma. Ah, okay, ka vun chim khawh ṭhan ko lai. Elo, elo. Eh, tunai ka vun chim cia bang khan hika hmun ah atu lio cu fur caan a si i kan i harhmi cu fur caan si caah eidin ah eidinnak ah siseh he kan nak in cun hriamnam lei in cun thazaang cu an thawng ko kanmah nak cun a si ko na tein an hriam kannih cu thinlung lei tu cun anmah nak in hin a let zakhat in a thawng ve mi kan si caah a dih kah cu hriamnam lawng in khan ral teinak hi si lo i thinlung hi a biapi tuk i anmah nakin kannih cu hriamnam lei hlah hmanh si law kan thinlung cu an kan tluk hrim lo, kan thinlung thazaang ka thawng tuk ko ti kha kan leh ta ka duh. Ka lawm tuk, a fiang kho hnga dak. Se a fiang tuk, kan i lawm tuk, na bialehmi a ṭha tuk. A si ahcun C5 kha na ruahnak na kan cheu ve law kan duh ko le. Biachimnak caan ṭha ka vun ngaih caah tampi ka lawm. I video hrawng lawng hin ngakchiat lio hin rat zoh tawnmi si hi, hi ral dohnak hi. Sinain nikum in kan vun thawk tikah hin ana vun lak tikah atu hi hmaitonh mita 200 mita 300 in kan vun i kah tikah hin a caan caan ahcun kan lau caan zong cu um ve le sinatein ral teinak hi kan Pathian kut cungah ummi si. Atu tiangah Pathian nih lam a kan hruai i ngaihchiat mitthli tlaknak chungin Pathian nih a kan khamh mi hi kan Chin miphun nih le kan nu le kan pa le nih thla nan kan campiaknak thawngin a si ti kha a hmasun bik ah lungkhar cu sia a tam biknak le caw le na a tam biknak he a si ve. Cu tik hin cangvut hi a vui in kan vui. Cangvut hi a tam biknak Hakha chung ah hin cangvut a tam biknak ah a si ve lai tiah keimah nih cun ka zumh. Lam a kan hruainak thawngin hi vialte chungah hin him tein kan um. Ralkap thazaang hi hriam le nam in cun ṭhawng hmanh sehlaw anmah nak a ṭhawng deuhmi kan biak a nungmi Pathian kan ngei i kan Pathian nih a kan umpi, Pathian nih lam a kan hruai. Hi vialte chungah hin a har bik cu aho paoh kha an rat har dih. Rawlchuak zong hi um hi minung 160 ca ah hin rawlchuan hi a si tik ah hin um hi kan ngaihmi hi sawm minung sawm minung 40 ei hrawng um khi kan ngei i cucu chun nitlak kan meiphu he aa din lo. Zanlei nazi zan 2 1 tiang hna he rawl an chuang. Cun sehtan ummi zong hi puan le i zei muka te pawl zong kha zei kan ti la a tlam vun tlin deuh lo tikah khan kan nih he khua he a vun i hlat deuh Hakha kha duh chung luh a vun ngah lo tikah khan a tlamtling lo vikhat pi ah minung tampi an rat phak tikah khan a tlamtling puan a tlamtling lo mi le muka tlamtling lo mi tete kha a vun um. Sihmanhsehlaw atu cu duhsah te khan a vun tlamtling thluahmah kan vun tel tolrel thluahmah timi kha vun chim ka duh i tampi lunglawmhnak ka ngei phak tikah khan Kan i a lawm tuk tlamtling si puan a pa na tlamtling bia na kan lehmi zongah atu nai bia kan halnak ah question pahnihnak kha maw Kawl ralkap hi ta nangmah na hmuh ning ah an thazaang zei dah law an thawng deuh ma an der deuh timi kha na kan chim kho ve law na ruah ning na kan cheu kho ve law kan duh ko hnga. Um si. Kawl ralkap hi ka zoh tikah um atu zongah kan hmai te hin an um ma um lo ti hi a fiang lo. Atu ka hmai te hin meter 600 hrawng lawng aa hlat le ka ka hmai te hin an um tawnnak si. Atu hi an um ma um lo ti kha aa fiang lo. An thazaang hi a der cuahmah. Mah ahcun Hakha chungah vun kahdohnak in kanmah an kan fuh he kannih nih cun kan duh ngai. Zeiruang ti cun a thli tete khan kan vun thiar thluahmah hna i an thazaang hi a der tuk ko. Pathian nih a caan zat ti cun teinak kan pek hrimhrim lai timi kha zumhnak kan ngei. Tampi kaa lawm mah vialte siseh. Kan i lawm tuk. C4 le C5 nan bia na kan chimhmi a ṭha tuk. Ramdang lei ummi zong nih maw zeitluk in dah nan ṭhawn lungṭhawnnak zong nan neih timi kha na kan fianh i ramdang lei zong in kan Zong he a si tuk lem lo. Vai ah lawmh bia chim deuh kha si ko te. Kan C4 C5 he nan ral lak le sa lakah vai ah hi bantukin online chungah mipi thawngpang theih khawhnak ca dingah nan nan dirhmun nan ṭhut dir dan vun chim kho dingin khan nan rak kan ṭhutpi ca khan lawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim ka duh i nai hrawng cu Rungtlang khan an rak ṭhuat lengmang hna rua ka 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 tuah ka ruah ka ruah khan kuan hlei nga in kah chel hna kuan hra kuan riat ti bantuk an rak in phomh lengmang hna i pakhat te zong a thi lo nan um lo a thi lo nan um ke nan um lo mi he Pathian si lo cun hodah si lai ti kha keimah pumpak in cun ka ruah ve mi kha si. Kha tluk i sa lak ral lak si nan re zong thei le minung nan si ca vei ah nan thinphan caan zong cu a um ve kho men ko ti nan atu kan chim bantuk ralṭha tein hmailei now or never ti bantuk kha tu i kan tei lo ahcun zeitik hmanh ah ti kha nan ruah ve ca khan biatak tein tefa te chin fa par ca khan teinak taktak kan hmuh hlan lo ti kha nan vun dirmi cung khan lawmhnak tampi keimah pumpak zong ka nei i Hakha ka hin North America Sport team Hakha sport team zong nih hin thachia lo tein kan si khawh chung atu hi biatak tein ṭan kan la chin thluahmah ko nan tha zong chia hrimhrim hlah timi te kha vun chim ka duhmi kha si. Cun ka hin keimah nih cun biahal ti lem ah khan ti deuh hun sila ṭha min le ka ti. Keimah hoi na nih cun vei ah an rak ka kah vei lo bak a thli tein va pel an umnak hrawng te cun va zuat hnu in sanam va nam hmanh khi keimah nih cun ka vun duh pah ngai nain va nam awk cu a vun ṭha deuh lo a si lai i keimah duh keimah nih khan biahal bantuk hei kal ko ning law zeitindah khi Hakha khuachung tiang lolo rirawt tiang hrawng khi va nam ta lolo an ṭha ma ti bantuk na nan lung ah um maw silole a hlei rem hlei tu hi rem kho lo nak ding ah tin vun non nok ta hna silo tu nai e a John a vun chim bantuk khan a thli tete thun pakhat pahnih tete tu hin vun thiar lengmang hna silo ti dah nan thinlung ah um deuh timi te kha te a bia nuam ah khi kan chim bantuk khan ral kong kan chim lo caan tampi khan a ritung kan chim ahcun lungthin zong kha a caan cun relax hau pa e bia nuam phai bantuk in kan ti ko lai serious mi karlak ah khan bia nuam bantuk in va nor ta khi ta nan va duh biahalnak bantuk ah vun ka let kho la ka duh ko. Aho deuh dah an chim hmasa lai timi te. Aho paoh aho paoh kha nangmah kha vun chim hmasa ko nang kha na on cia ko e mai kha. Ah siseh law cun ka lawm tuk. Eh na vun kan halmi hi khi khat lei in cun biuha na kan halmi te hna khi a lo rua tiah ka ruah pa. Eh asinain chim awk kha mi cu kan vun chim ve ko lai e. Eh te a tha deuh le fiang deuh men la tiah ka vun ruah e maw. Eh a hmasa kai hi ti bik ummi ka si. Eh a hmasa hi timi thin khan a hei thok ti ko si lo maw. Timi tin a vun i thok tikah khan khaka lei kha anmah biuha ca le an sitcawng ca a si khawh ve lo tikah khan khat lei in an kai i tam deuh hi cu atu kan hawipa Sifai John te lei lungkhar lei hin kahdohnak hi cu a tam deuh cu a si i anmah he a ba a ba khunmi an si. E na vun kan hal bang atu kha Hakha tiang lu i kah ding ti phun kha a si ko. Atu zong hi kan i tuai cuahmah ko. Hi anmah nih khin an rak kan fuh lo. Kanmah tu nih khin va dawi i va kah lengmang ti si. Tuni ni zan tiang zong ah khan thawngpang zong tampi nan vun theihmi um lai. Kha zong ah khan deuh khan kah lengmang cu an si ko i hi hnu an kir hlan lo zong kha khat khan kan pehzulh le kan kah lengmang hna lai timi kha kan plan cu si ko. Ka lawm tuk. Mah vial cu kan leh khawh. Si o mah ti cu ka vun hngal ta si ka vun pe ṭhan ti le John zaangfah te nangmah. Atutan kahdohnak ah hin hmasa bik ah hin ka dang ka dang zong in tampi an rat phan tikah hin ralkap tu nih an umnak he kanmah nih hin vui tam nawn kan luh hnawh hna. A thli tein hin sapel in kan pel hna i cucun an thilri an tlik takmi ma cun anmah nih hin vui hnih a rak kan fuh ve. Uico tlik khan an vun thi ṭhan. An vun tawi an vun tawi khawh ṭhan nai. Cu zong cu kanmah thawng in cun si lo Pathian Pathian nih a kan umpi ruang khan si. A caan caan cun lung hna he a chuak pah ko. Kai keimah pumpak ka lung chuah cu vun chim kho ning law. Hakha khuachung he an i chawh lio motor an i chawh lio bak ah khin kah hna khi ka lung chuak ko. I sinatein khan minung cu a cu le tik a caan kha zohthiam a hau vun a hau zeidah kan ton lai. Pehpar Hakha vun taktak tein vun kap sual hna usih law zeidah kan tong kan ton lai timi zong kha ruah a hauh tikah khan vai kha tu kha cu vai tikhan um rih ko selaw cu vialte kai kan leh siseh ti kha. Siseh a nuam ngai. Siseh tu kan vun chim bantuk cun anmah zong nih voi hnih an in hmu lo. Asinain request tikah special song request hna kan ngeih sual cun zeintile kutput te zong khan request khawh si. E, kutput te lo hin cun amah nih aa timhmi ti dah lo hi cu sak lo si lai. E, cucaah cu amah nih a kan tinhpiakmi chung zong in ti request duh ahcun kutput te zong kha a kan lak tiah ti. Cun mah tete kha vun tanh chih ta ka duhmi si. Paris caan tlawmpal tam deuh nawn ka vun in ei sual ka lawm kha. Tari kha te chan chan kan lai kha vun zoh than ta lai a connect rih rua lo. Okay. Okay nga than tu. Nga ko cang Paris ya. Sau tin thei tok tha. Ka pasiang ne update ding a nei em kha update rak update ko lo tu kha. Tari kha te. Mi kha minung zali dengmang kan si tu 40 50 kan tla. Se zeitluk tha caan hin technical issue ti hi um ve tawn ne. Okay. Um, se zaangfahnak tein kan mipi hna kha rak kan theithiam u. Karlak khan kan lai. Uh, ko tangah ma tu? Ngah ko. Okay. Kan lai kha vun tla sual kan theithiam u, ngaithiam kan i hal hna. Uh, hi bantukin lai a vun rawh caan hi a um lo ngai. Uh, Tuzaan ah tukforhnak si tiah ka ruah keimah cu ti. Uh, uh, se uh, Pu Van Cung Thawng a zohmi zawn tlau dih cang te se an rak chuak than te ko lai. Hi kan kan ralkap pahnih le sung sung kan topi ko e an rak chuak than te ko lai line khi cu. E uh, kan te lai tukforhnak zong si ve ci bantuk hin Khrihfa mi hna ca cun te ko kan ralkap hna hi tluk an rian man lo le line that lo lio ral lakah an van kan tanh mi kha mipi hna hi pehtlai kho hna hlah seh tiah Satan rianṭuannak kha si. Se kan i lawm. Tai nam kong lian kan i lawm. Thi lian. Se na hawi le zong kha tampi rak share hna. Ang kha tlangval ni se maw kha. Um, tuzaan ah kan zohmi hna chungin phaisa uh, rak rawmi an um i ka vun thanh lai i min tlawm ko zong kha hnu ah khan uh, zei kan ti lai uh, record ah tan zong kha te uh, Pi Van Bawi Hnem Sung ti se min he Pi Van Bawi Hnem Sung ti se a khua hi Zephai se uh, zanga bak rak rawn timi kha kan thanh hna se Rungtlang au thong Rungtlang caah Hakha pawl kha van i hrim ta tu ka vun chim ti hin van ro ve kha Zephai nu nih rak rawn cang dollar 500 timi kha kan thanh hna cun hika hin Molly Hup timi min in dollar 100 a rak lut i Zephai mi ṭhiamṭhiam si timi te kha se bank piak tau se dollar 600 cu tu lio phaisa cun tam taktak khi se US dollar cu man nei bak ko sung sung India ram kan tlon zo man nei te ko Delhi ah ka vun kal le US dollar US dollar thar tete tlap ka vun i phorh i Delhi ka vun thlen cu nomh ning he kan thei lo si ko. Kan duhnak hotel ah kan tlung, kan duhmi kan ei, kan duhmi kan ding. US dollar man nei tuk ka chim duhmi cu tuzaan i kan mipi hna i US dollar bucket 500 100 50 nan ruahmi man tam tuk si timi te kha ka vun chim duhnak si mu. Man nei bakmi si tampi rak ruang rih ko cun Biak Liam timi min in dollar 200 bak rak ruan ca kut vun bank piak tau seh. Se tu ah se suimilam pakhat man kan to rih lo dollar se 800 bak rak lut te ṭhahnem tuk kan lawm tuk man nei to rak kan pe mi phaisa rak hlutu hna nan family Pathian nih thluain chuah ko hna seh timi ti ka vun chim pe duh i tu cu continue kan vun tuah lai se minung kan vun tam thluahmah cang i Sung sung kha hla sak taktak hlan ah hika comment te kha vun pakhat nih an vun hal mi cu te sung sung kha va nei deng cang kha ma ti. Ah, kan dothlennak um lio va ngeih ka tim lo. Wow. Tha taktak se te hoi kan thi le ma kan nung le ma ti lai. Ah, pi nei va nei boi dong cu na van chim bantuk khan ah cu bantuk ruahnak na ngeih mi dong cu phun dang te si. Ruah lo pi hna thil ca thleng kho mi zong cu um ko em le kong kan chim kho lo. A ruahnak cu ti ka cu ka zumh nak ah cun dothlennak cu kum khat kum khat hrawng ah khin a dong la ti ka zumh ca si. Cun atu hi um Kawl holh ka hman cun kan kan tlangval pawl hi kan ral kan ralkap pawl hi ka ka seihchia tuk hna ka zumh tuk hna le Pathian zong na bochan mi ka hmuh ca hin a rannak in kan tei hna ti hi ka zumh ca si. Ma bak ma Tha bak ma ding sim. Na zumh mi le ka zumh mi a lo bak keimah zong biahalnak hen ka tuah ve tawn i hruaitu kan si tik khan zeitik dah kan tei lai ka ti tawn ah hin kei cu 2022 ah cu kan tei bak lai ka ti tawn mi se ka sam nak zong si i a tlamtling hram seh kan i lawm i sung sung biahalnak kha an leh hna i se tu cu mi kan van tam ngai cang hlasak khawh si cang i sung sung kha hlasak ding in keimah ka vun sawm lai i ka ngaih tuk hla kan sak piak ding kan i sawm. Okay, ka lawm. Tu cu uh, ka sak dingmi cu salcan kan zuam hrim ti rih lo timi kha si la. Mah hla kha ṭha bak mi si. Mm, si. Kan lai e, khua zung phun sang cang lai. Thlang kawl rual sin ah sang ve cang. Semnak run ti bang fim riangmang e. Kan lai khua zung phun sang cang lai Thangkawl rual sinah sang ve cang sang ve cang sang ve cang semnak run ti bang fim riangmang Sal caan kan zuam hrim ti rih lo Lai lungrawn khua zungah kan van a kan van Lai lungrawn khua zungah kan van e Serlian ni bang rung tlang cang lai sal caan kan zuam hrim ti rih lo Lai sin ka chuak senpi te aw Run ti lian bang kan luang ti lai luang ti lai luang ti lai aho bal pa kian ti lo in Sal caan kan zuam hrim ti rih lo Lai lungrawn khua zungah kan van a kan van Lai lungrawn khua zungah kan van e Serlian ni bang rung tlang cang lai sal caan kan zuam hrim ti rih lo Leng le val no rual mifim nih kan zuam cio lai kan ram caah ram caah ram caah kam lo chun tha bang dir cang lai Sal caan kan zuam hrim ti rih lo Lai lungrawn khua zungah kan van a kan van Lai lungrawn khua zungah kan van e Cerlian ni bang rung tlang cang lai sal caan kan zuam hrim ti rih lo. Ka chuahsempi lai ni khat lo no val tin thong ni har lo maw har lo maw har lo maw khutin bang bawipa kan si ah Sal caan kan zuam hrim ti rih lo Lai lungrawn khua zungah kan van a kan van Lai lungrawn khua zungah kan van e Serlian ni bang rung tlang cang lai sal caan kan zuam hrim ti lo Kan lai tiva khat lem si maw Thlanglei kawl van kan hai lo kan hai lo kan hai lo mun sawm tinnak mun zuar hlah u Sal caan kan zuam hrim ti rih lo Lai lungrawn khua zungah kan van a kan van Lai lungrawn khua zungah kan van e Serlian ni bang rung tlang cang lai sal caan kan zuam hrim ti rih lo Sal caan kan zuam hrim ti rih lo Lai lungrawn khua zungah kan van a kan van. Kan dothlennak tulio kan i kahnak kan lamtluan i kan herh bikmi cu hriam cu kan herh bikmi si ko tulio ah. Atu ah hin minung hi kan tam, minung kan tampi sinatein hriam kan neih lo tikah kan duh ning in rian zong kan ṭuan kho lo i kan duh ning in hmai zong kan nor kho lo. Hriam te hi cu ralkap kan si ve bang in hriam hi cu tlamtling kho sehlaw timi cu kan saduhthah le kan i ruahchan ngaimi si. Ihzaunak lei ah tiah cun si caah khan a vun har ngai ko i fur he a vun i tlak i thil thuam zong cu a si khawh ahcun kan va neih khawh ding si ah khan cun kan duh ngaimi khi si ko ee. Mah kha vial kha kai leh khawhmi si selaw kaa lawm tuk. Oh, kan i lawm tuk. Atu he live lei ne nan u kan i thei hna lo an te e. Zeitin si hnga? Ka pasiang zeitin dah si la A vun har ngai ko e. Fur he a vun i A thei ko tak e. Yeah. Okay, mipi pawl na kan theih na kan theih piak nak ding kan sawm hna. Technical difficulty zong a tam ngai kan ngei i maw. Tuzan he zeidak zeidak a cang mah hlan kha cu kan aw lei zong kha tlamtling ngai ko tuzan he zeidak a cang na kan theih thiam piak ding kan sawm ṭhan ko hna. A si ahcun um, company 5 khat ah na herhnak kha na kan chim kho ve hnga ma tu lio zeidah nan herh timi. Ralkap nih cun ral teinak duh ahcun pakhatnak bik cun Pathian si ko natein atu lio ah kan nih kan duh bik cu minung pakhat cio nih hin meithal meithal he i tlaih kho i meithal mei rat mipi ngai ko. Zei ruang te cun a pakhatnak ah Pathian, a pahnihnak ah lungrualnak, a pathumnak ah hriam tihin ti u si law kan herh bikmi cu ralkap kan ṭuan ve bantuk hin hriam kan rat herh hrim ve timi kha Sisehlaw furpi kan u nih khan a chim pah dih ko i furpi a si bantuk khan furpi chung cun a har. Mah cun sakhan hi atu kan nih sakhan hi minung tlawmte umnak 40 hrawng umnak sakhan te si tikah khan atu minung za leng kan vun phak ahhin kan harh ngai. Atu hna hi sau deuh hna vun vei cun hi ralkap pawl hi kan vun ṭhawl khawh hna cun sakhan hna hi ngan deuh in i sak usilaw cun zei kan ti lai ngan deuh zong hin vun i tuah usilaw cun atu kan an ralkap nih an rat viewpoint an kan umnak zong hi ṭha deuh in hin kan vun ting khawh ṭhan hna cun viewpoint zong ah hin ka doh cin hna he pangka ka doh cin hna ṭha deuh in vun i co kho selaw ti khi kan duh. Thing zong hi a har ngai. Furpi se minung 40 hrawng umnak nih hin kar thum hrawng in kan i hlam cia he kum khat ca he kan i chia he cucu zerh thum cun a dih ko thing hi. E hlam chom hlam chom ti chom far bak he far bak hin chuan chom khi si ralkap si bantuk cu a sin pitnak khan zei kan ti lai a ṭhat a rem a rem ning in khan a caan a rem ning in khan an kalpi thluahmah ko timi kha vun chim ka duh tampi ka lawm. Bia na kan lehmi cung kan i lawm tuk. Zeitin nan herh timi zong maw mipi pawl na kan fianhter e mipi pawl nih om hi cu nan herh lai te e kanmah tein conclusion rak lak loin khan na kan fianhpiak mi cung lungnak tampi kan ngei. Atu cu ka pasiang nih bia tlawmpal te ka update ka van tuah ta lai te e caan kan rak pek. Se a tu zan ah karlak te tiah kan tlamtlin lo nak kha kan thei thiam cun lai that lo zong rak join than lengmang ko timi te ka vun chim ka duh. Chakhat te vun piat lai ma kha man lut than lo nga than ni khis ko timi ti kha kan ralkap tha tha zang pek zong si kan i lawm timi kha chim ka duh. Karlak ah phaisa a rong mi kha mual cung te mual cung sinin dollar zakhat rawn lawmnak kut vun pek pek tau si na lawm taktak e kan ralkap na hi biachim he na ralring tuk ka zoh hna in pen hin te cun a hlei cin Hakha pawl he nal lo cu Hakha peng hin nal bak lo mi nal an si lo timi kha theih ding si peng dang kong ka chim lo mu phun dang ruat hlau an ni kan ralkap pawl si bia ka chim ah bia hi ka meeting kan tuah bia an chim lo tuk hna keimah hin meeting ah hin keimah holh tam bik ka si keimah nih ka vun chim piak hna la a kan zohtu pawl datsi man a kai tuk timi kha kan keimah nih kan thanh hna e kan ralkap pawl in vun chim lo ca khan an nih he kan ana pa cu datsi man a kai tuk kalan pung pakhat ah ting khat lawng simi kha ting riat a phan ti si e atu kan ralkap pawl khi motorcycle lawng te kalmi se tam deuh khi ma ca cun an herh mi ah keimah sin cun chim na te mipi sin an vun chim ngam lo mah ca khan keimah nih ka vun phuan lo lo e da sin herh tuk ca khan kan ralkap pawl kha biatak tein khatlei khatlei kalnak ah pehtlaihnak ah da sin herh tuk ca khan phaisa thawh lei kha dai thlang lai ci ti mi ti ka la vun ka duh cun Van Mang nih dollar zakhat a rak rawn fawn thong kan thanh hna. Kan i lawm taktak se dollar zakhat te nun vun rawn tikah khan atu a thong kha reng lo lut cang US dollar in te ma lut mi te kha atu kan ralkap hna caah cun tampi dasi tampi kan cawk piak khawh mi hna si. A tangmi zong khan rak rawng rih ko caan kan nei rih timi te kha karlak kan vun chim ka duh mi si. Cun keimah nih caan ka vun tlaih lo lio ka vun tlaih lio lo lo ka vun i tenh ta ka duh mi cu zemlo kha nuak van sung sung kha bia ka vun hal ta lai. E phundang rua lo ti khan te bantuk ton kha har ngai. Ti hal kan duh mi cu kan atunai Paris non nan hal cang mi kha si. CBC USA CDF Sporting Group nih bawmh an i hal le ramca he na pe i na vun tlawng i an i fial lio an i som lio ah na thinlung zeitik um lai cu ka thei lo. Hlasak kha concert cu na sa peng in khan a hei si ko lai tiah khan na hei ruah lai si ko. Na vun kal taktak tikah khan Laimi hna Khrihfabu sin an vun kal tik i pastor hna he bawmh hna an vun hal tikah khan mipi lei response phaisa an vun thawhmi a va si zong ah zei kan ti lai i na va kal na hmuh na va ton tikah US ram na tlawn tikah na surprise deuh mi kan ti lai ma te na ruah lo pin thil ana ton mi hna ma thazaang na lak mi ma hi ti bantuk hi tlawmpal te na kan share kho hnga ma ma ti kha keimah theih ka duh ngai. Keimah he hmasa bik ah ti formal in bia chim ka thiam lo caah khan khi rak ka thei thiam maw timi kha vun chim ta ka duh. Le kei hi CBCUSA nih hi bantuk in ram caah rianṭuan ding maw la ka sawmmi hi mi sawsawh zong si loin pastor bak an si cu mu. Pastor Khrihfabu nih bochanmi CBCUSA ning pi nih bochanmi an si i hi bantuk in ram le miphun ca tangka kan kawl la an ti hin kei kha ka lau tuk cu a ruang cu ka lau ti khin kai nuam tuk lawmnak in ka khat a ruang cu khi ka hi tam cu bia ka chim lo na te khin ka mit in ka hmuh ning khin kan kan dothlennak ah hin Khrihfa Khrihfa mi kan bochanmi hna he bikin kan pastor pawl hi an cawlcangh a hau ko ti. A ruang cu atu i kan dohmi minung hlai ral hi vawlei lei in lawng in minung hlai doh si lo khin van atu Satan ral khi kan do ti khin ka ruah. A ruang cu mah set atu minung hlai te nih an i timhmi cu kanmah minung kanmah culture kha kan miphun kha thah i hloh di kha lawng si loin kan zumhnak hrimhrim zong kha thah kha an duh. Le kan miphun kha an kan tei a khan cun kan kan zumhnak zong ah khin bu kip ah khin mitthlam na cuang timi kha Lai miphun le vailamtah timi kha ka sak lengmang nak a ruang cu si. Lama ca khan atu kan pastor pawl nih an kan auh khan lunglawmhnak bak in ka khat khi kai lawm tuk hringhran le um khual ka tlawn ah khin ka hmuhmi cu US ram hi US ram ummi Laimi hi ti Pathian nih khin thluachuah bak an pek ko hna ruang cu an rum bak sushi boss lawng te in si mu le zeidang zeidang boss zong khi an si le cheukhat cu an inn khin kan leng hna le thla kan cawmpiak hna le bawmh kan hal hna cu mu nan nih cu Pathian nih hlei in thluachuah an pek mi hna an si ram le miphun ca zaangfahnak tein nan kum nan kut sam kha kan herh ko tiah khan kan sawm hna le check bak in thong hra hna an tial thong 20 hna an tial khin ka khuaruah har tuk cu le ei thong 20 bak an kan tial piak check in an kan tial piak kan tiah khin Kawlram thongkul ma US thongkul ka ti. US thongkul cu a tam bak le makha ke cu ka ruahnak nih khin a phan kho hrimhrim lo. Le mah khan Pathian nih khin a kan a kan zaangfah le atu a rummi zong khi hlan hlan lio ah kan ruah ah khan cu a rummi pawl khi cu khi dawtnak zong khi an dornak nun a pek hna le ti ramlim phun ca si ramlim phun ca pe ka hin kan phanh ve cu an ti le am si khawh tawk te bak khan tam tak kha an vun do nei a khan ka khuaruah har tuk le keimah hi hlasa Laimi hlasa cun mi van tha cam bak a si Pathian nih thluachuah a ka a ka pek la a ka dawt bik ko ti khi keimah nih khin cun kai rua ko ruang cu kha bantuk rian riantuannak a dirhmunnak ah a ka chia cu mazar fatin te hi kan vak peng bu kip ah kan chok inn kip ah kan chok ram uniform ka suk la ka va ka va thola chang va ka fu cun ka tli than ko la Avan tu kan si ca khan kan bantuk Pathian nih an kan pek mi azai hna khi ram lim phun zat khin kan hman khawh ve mi khi mu Pathian dawtnak lawng te khi si ko le khi atu kan dothlennak ah hin kan kanmah Khrihfabu Khrihfa hi kan ṭan bak hi a hau ko ruang cu vawlei ral si lo van ral si van lei rak rami ral si kan zumhnak a kan lak liak piak lak piak an kan timmi kan doh hna si ca khan khi Khrihfabu lei zong ṭang chih u timi kha vun chim ka duh ka lawm. Kan i lawm taktak si. Tuzaan hi hlasak lawnglawng hi kan i sawmmi si lo nangmah kha kha bantuk bia na experience na kawl tlawnnak siseh cun ramlem miphun caan i sermi vun chimnak cun ramlak i ramtang i tu kan ralkap hna hi tu lan rei thei tuk i anmah lila zong kha caan ah minung in si ral nunnak an i pek ko bu ah khan hi bantuk ramleng zong in tha ka khat ka hnih te thapek na van chim ve te kan tha um ve cho ti tuzan ti bantuk zong hin ti bantuk in Paris nang me he nungak do pahnih ne than vun pek mi na khe tha zang tampi se ramleng zong kan dir kam atu bantuk in phaisa lawng si lo khen moral lei hrimhrim khan ti Lai holh tein ramleng ram ṭha phanmi kan fanau le hna Lai holh tein thapek nan chimmi kha man nei tukmi si ca khan pakhat le pakhat i hawikomnak bantuk kan tuahmi si timi te zong kha vun chim ka duh i pakhat te kan hal chap lai si cun sung sung kha Kawl ralkap nih a kan uk Laitlang a kan ukmi ah zei khi dah na lung a fak bik? Zei bantuk point te khi dah na lung a vun fah cemnak khi na vun chim kho hnga ma? Phik a vun har ma? Har e, na question Keimah zong ka chim ve lai. Keimah zong ka chim ve lai. Ke keimah ka feeling te kan chim ve lai. Ke nangmah nih na feeling te kha zei dah na kawl na kan uk mi ah zei khi dah na fah sak bik timi te khi. Si ke cu ti midang nih khin khua an ruah ah khin big picture khi an zoh tawn natin kei cu tiny details te khi ka zoh tawn la a ka neng khun mit te khi mu Si a si. um tawn le ma ma ti tu khi ka chim le le yeah ba mas bik ali Paris mi do bak se cun a film zong a film tuk le atu American le i video talk show te pawl siseh cun tu award show te pawl hna khin bia chim in caan hman mi si ka thei ko. Le ka uar tuk mi si Lai nu te ka ti le Lai nu ah cun a za bak ka ti ka hmuh nak hin a fim zong a fim ca zong thiam a daw zong ai daw pumro zong tha ka ti le ka zoh thla tuk mi si cun ani cu a zumhnak zong mu minung cu ho po hi kan dang cio zumh khan cun khi a hmaan mi si ko tiah ka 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 zumh i ti ni kha ho hmanh ṭih lo tein khin a zumhnak kha khi a dirpi mi kha cu ka uar tuk kha ka chim ta le kawl kawl uknak nih kan uknak nih ka rem lo mi cu khi na bia ah anmah an holh khi mu anmah an holh khi ni influence an kan pek nung khi ka duh lo lai lai lei ka tlun lio hna khin kawl holh hna in pakhat le pakhat na chawm mi hna khi a ka neng tuk atu um kan keimah cung hna hin influence an ka pek tu ning cu kawl holh cu pakhat man ka thiam lo cu mu like rawl rawl na ei cang maw ka hin rak ra ti phun kal rak ra ti mi lawng khi ka hei thiam ko na te khin mu um bia kan chim hna khin hei the hna khi kan kan hmang cu mu cun zeidang zeidang khi um ri um kan hman mi khi a tam tuk le mi khi ruah lo pi mak kan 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 thisal kan kal kan holh khin a lut dih lut cang te le mah bak hi um ka rem lo tak tak mi si lai lai le ka ka tlun lio hna khan pakhat le pakhat ka pawng kam bia na ruah mi kawl holh na ruah mi kha mu lai mi si ko mi kawl holh ti khan bia na ruah mi kha khi a ka neng ngai cun Khi Laimi phung le lam cu kan kan thei ve lo na te khin ti tlawmpal kan kan nu le kan pa nih kan chimmi kan u le nih kan chimmi khin cun kan kan theihmi khi a tam ngaimi um cu mu. Asinatein khin um, tam tuk cu kan thei ve lo na tein kan theimi cu um ve. Mah lak khin Kawl pawl nih khin kan ziaza thil thil kan hmuh ning um, te pawl hna khi tam ngai influence khi kan pek lo mi khi kan theih lo bu khin mu tam ngai khi kan kan thisa khin a rak lut cang mi khi keimah nih khin cun ka thiam lo na tein Mah te khi a ka nen tuknak si cun Lai lei ka tlun i hak Thantlang ah si ko e um, amma an biakinn kha khi keimah nih ka, ka chim dan cun rua lomi an, an biakinn pi kan sakmi kha ka cu ka fua tuk ka thinhung ka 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 phan le ka hmuh ka hmuh ciammam cu mu cu kum 15 chung kha oh New Zealand ah ram ngam ka ti lam kha kan ngai mi si lama bia kha sung se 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 kan lawm tuk se Keimah zong a tampi lakah ka lung a fak ve mi cu atu bantuk Hakha Laimi kan khualipi a simi Hakha Rungtlang khi hlan lio cun zei kan ti lai nungak tlangval pawl zong nih lennak an hman cun thlacamnak zong hman mi cun ngakchia te hna zong nih lentecelnak le khi nuam va pelnak te bantuk kan hman mi tlang kan kan tlang dawh si mu. Mah te hna khi ralkap sakhan an ser cun Kawl nih pura tu nai na chimmi kha maw pagoda an ser cun Falam zong ka tlawng i cu bantuk ṭhiamṭhiam Falam khua aa dawhnak ah khin pagoda nganpi an sak cun Laitlang i tlang sang bik kan neihmi Victoria Mountain zong khi tlangpi zong khi anmah biaknak pi khi an but ni te kal duhnak thinlung hmanh khi cu ka nei ti hna lo ka tluk khin kan lung fak ve timi ti kha tunai na chim bantukin thiang khin vailam ta ngan taktak dawh taktak bunh kha kan dream cio si timi ti zong kha karlak kan mun tan ka duhmi si kan lawm. E um Kan ralkap pahnih hna hi Sung Sung nih khan te atu kan chim bantuk khan thap thapeknak kha tawi te tawite na thiam khawh zat cio khan vun ka pek piak ta hna. Nai ka aw te vun vun vei le sim than ta cang phanak ten. Kan ralkap hna kha nangmah pumpak tein hmurka tein thazaang peknak te vun ka ngeih piak ta hna law kan ti. Okay, ke cu biachim ka thiam lo tuk le ngaih zia kha nan thiam a hau. Le ke cu ti um kan kan ralkap pawl hi cu kan upat tuk hna cun kan mah lai lai bia ka uar tuk mi cu uangthlar tuk timi khi ka uar tuk le kan uangthlar tuk hna le um a hmasa bik ah Pathian nan i bochan mi Pathian khi nan hram a si mi zeizong vialte nan tuah khomi hi Pathian thawng in a si mi ti nan hngalh mi khi ka cu kan upat tuk hna le um khi hriamnam lei zong in khin tlam nan tling lo cun uh, hmunhma lei zong pakhat hmanh tlam nan tling lo asinain Pathian nih khin Gideon bantuk khin an hman hna tiah khin ka zum. Gideon cu uh, Bible chung zong nih khin a chim ko um, trumpet mu ko le vawlei in bel le atu torch dah mei tein khin dah mei te khin maw uh, an ra thong tam tampi kha an tei ko hna cu. Mah bantuk bak khan nan si le na chim i uh, uico bantuk tein an tli na ti nan nan ti hna nan dawi hna fuai tein nan pel i nan nan tei hna mi mah cun nan thinlung nan thinlung ah khin ṭihphannak zeihmanh nan ngei lo hna mi uh, khi nan ngamh tuk mi hna khi ka hmuh ah khin khi kan uar tuk hna le Laipa timi cu nanmah bak hin nan si ka ti. Uh, atu um, uh, ka chim ahcun 2000 and 2019 hlan ka cun Laipa an ti khan uh, Laipa hna cu ti phun hin Laipa cu zeimi an sunlawinak um tu phun khin ka tuak tawn. Asinain atu cu um, khi kanmah kan CDF CNA ralkap khi te ko si adong te khi mu nan zapi tein kha Laipa timi cu nanmah bak hin nan si, nanmah bak hin kan kan keimah nih cu kan uar mi hna kan bochan mi hna khi nan si le atu um, Pathian Pathian kha ṭihzah peng ko, Pathian kha nan hram bun peng ko le khi nan bun chung paoh Pathian kha nan hram si chung paoh cu fawi le bai kan tei ko hna la timi kha keimah nih khin ka zumhnak si le uh, thazaang tampi nan ka pek le a hlei a hlei in khin uh, i zuam chihnak le ṭuan ṭuan chih thluahmahnak lungthin khin nan ka pek. Uh, mah ca khan uh, keimah nih thazaang cu kan pe hna lo natin nanmah nih thazaang tampi nan ka pek timi kha ka vun chim ka lawm. Kan lawm tuk, na lawm tuk. Mah ti si cun si Paris kha ka vun in pek ṭhan lai i mah di khan si sung sung ne tunai hla ka uar ngai timi te kan sak piak ding mah ralkap hna na hal hna na hal khawh dih te khan ka vun sawm cia amah e vun uar ngai mi vun timi te kha. Se ka siang bia na ruah mi hna ṭha tuk, kan i lawm tuk. Tunai zong kha um, uh, leng van hlei sung zong na bia chimmi pawl kha ka uar ngai hna. Uh, ma cucun comment zong an rak chim len e zei zei paoh hi na thiam an te e. I agree with them. Uh, an hman bak zei zong vialte na thiam dih. Uh, oh, biachim cu ka thiam lo na ti ko na tein kei ka ruahnak ah khan cun biachim cu vawlei cungah hin Laimi vialte lak cun a thiam bik mi pawl cu naa tel ti ka ruah. Uh, a ruang cu khi bia na ruahnak kha na chim bang in khan khi zei kan ti le you don't hold back khi nang le nangmah naa sum lo. Uh, minung timi cu kanmah kanmah kan ruahnak te cu biachim cu a hau cu maw kha Lai Lainu uh, Lainu na ruahnak uh, matin na dirmi a ṭhawnnak kha upatnak tampi kan ngei kan ngei. Uh, cu lawng si loin mino pawl zong nih khin zohchunh awk tlak minung na si, role model pakhat na si ti kha rak chim hmasa ka duh. Uh, si ahcun kan ralkap pawl zong kha biaruahnak lei zong ah khan um, biachim ding zong tam ngai kha an ngei lo ti ka ruah. Mah tikah khan atu he kan ralkap pawl nan pahnih ning caah maw um, company 4 le 5 in 4 in khan kan thok hmasa ko le e uh, ramleng mi hna sinah hin bia nan cah duhmi uh, theina cetin nan si herhmi paoh kha uh, chimnak caan kan rak pek ṭhan hna. Se ka vun i lawm tuk, ka vun chim hmasa lai i keimah nih eh kannih kan thazaang le kannih hiti kan dir khawhnak le hiti kan cawlcangh khawhnak he a hmasa bik ahcun Pathian thawng si. E a pahnihnak ahcun ramdang mi ramleng mi kan u kan nau kan hawi kan kom kan nu kan pa nanmah thawngin tuni tiang hi thil kan dir kho i kan i hrukhremhmi kan eidin tiang siseh zeizong vialte hi nanmah nan kan zohkhenhnak le nanmah thawngin si ko. E cucaah cun Rawlhai chungah hin kan i telnak he aa dang cio. Atu ah kan nih nih hriamtlaih in ramlak in kan rak dir. Asinain ramdang ummi kan nu kan pa kan u kan nau nih nannih nih cun thazaang lei in ngaihchiat lei in nan rak kan ṭanpi. Cucaah cun mah te hi aa zeitik hmanh ah hiti tuanpi thum ah rih ko hna u sih law kan tei hlan tiang a rauh hlan hrimhrim ah kan tei ko lai i kannih nan nau le le kannih ramtang ummi zong nih zumhtlak le bochan tlak tein kan dir lai timi ti kha tlawmpal te nan chim ka duh kaa lawm tuk. Si bia na kan lehmi zong kan i lawm. A si ahcun C5 nih khan na ruahnak na kan cheu ve law kan duh ko le. C4 kan upa zong nih tampi na chim cang i Khika ummi Lai miphun, Chinland, Chin miphun a simi vialte nih kan daithlan lo ding cu pakhatnak ah Pathian kha kan theih hmasa bik a hau i thlacam tutiang zongah nan thlacamnak thawngin ngaihchiat mitthli tlaknak in Pathian nih a kan khamh. Cu ruang cun thlacam rat daithlang hrimhrim hlah u. Kan thlacamnak Pathian nih a kan leh hrimhrim lai. Pathian nih cun kawl u law nan hmuh lai, king u law innka cu on nan si lai a kan ti bantuk hin kan thlacamnak cu Pathian nih a kan leh lai i teinak he kan hmu hrimhrim ko lai. Cu pinah nizaan hna ah khan zei kan ti lai mati an sakhan ah kan va luh hna tik khan kan naupa pakhat kha a ke kha mah ralkap nih lamhmi bom an chiahmi kha a lamh sual tikah kan ngaihchia i keimah ka duhnak ah hin cun company pakhat hrawng hin mai kawlnak seh bom kawlnak thilri he pakhat cio hrawng he ngei u selaw ti hi ka duh. Zei ruang ti cun kan sin ah um lo tikah an sakhan kan va kal hnawh tikah mai kawlnak he kan ngaih lo tikah hin tihin a cang sualmi si tikah hin kan ngaihchia ngai. A dih hnu ah mati kan tonmi ralkap an tlik hnu ah mati kan vun tonmi a si tikah hin kahdohnak kan kan tonmi tu cu kan i lungsak deuh na te hiti dih hnu pi ralkap um ti lo hnu pi kan vun tonmi cu kan thinlung khi phundang tuk in um ee timi kha vun chim chih ka duh ee. Tampi kaa lawm cu vial cu siseh law. Kan i lawm tuk. Thawngpang na kan thanhmi cungah ma cucun bia na na ruahnak na kan chimmi cung kan i lawm tuk. Asinain na chim bang in khan um ke bom kawlnak zong cu maw mah zong kha Pathian nih Khi um, Van Hlei Sung a chim bantukin khan America cu mirum rum tampi an um ko tikah khan Pathian nih anmah khan thinlung chung khan rak hman hna le amah zong cu tlamtling tein khan an i thohpiak ko hna le ti kha zumhnak tampi ka ngei. Uh, atu USA ummi Laimi hrim hi maw uh, zumhnak an cungah zumhnak tampi ka ngei. Uh, an cung zong zumhnak tampi nan ngei cio ko le ti ka ruah. Uh, kan rak sawm ṭhan ko hna. Uh, Pathian nih cun tuah khawh lomi zeihmanh a nei lo e. Pathian nih na bochanmi cungah uh, kan lawmhpi tuk hna. Thazaang tampi na kan lakter. Kan i lawm tuk. Kaa lawm tuk. A si ahcun atu cu um, ka pasiang nama kha caan kan rak pek ṭhan le. Uh, sis, ka lawm tuk. Atu nai i mah bantuk te kha kan van thei duhmi cu si. Tunai C5 nih van chimmi bantuk kha uh, herhmi hi tam tuk e ma khan an rak chim cio lo cun ma kha kan van thei tawn lo e. Tuzaan i a rak ngaimi hna tu hi mipi nan van tam ngai ṭhan zathum reng lo nan van si ṭhan i Hakha CDF ralkap nih tu bantukin mine detector kan ti lai cu Mirang holh cun ti mine detect a tuah khomi thilri an herh ngai ca khan nihin ni an chimmi hi ni zeizat a tlin ni ah kan kawl piak khawh hna lai i kan i zuam hna lai timi te kha challenge bantukin te ka van in tuah hna i tu hnu ah zarkhat chungah ma zarhnih chungah ma tlamtlin ding bakin thla kan cam hna lai timi te kha keimah pumpak ka van in leh khawhmi hna siselaw kan khan lai kan i zuam lai timi te kha mipi zong kan thanh hna. Cun atu nai te kha Runglian si Runglian nih dollar 50 a rak kan pekmi na rak chanhmi kan hmu lawmnak kut beng piak si. 50 le 100 tete kha vun i phone lai ma kha mai kawl na kha kan cawk bak lai timi te kha se vun chim chi ka duhmi si cun se sung sung hla sak ning kha ka vun ngai ngai te atu sak ning ka uar mi sin hama zei a title ka vun theih lo chu poi tak in uar ngai mi nang man uar ngai mi kha sak ding kan so me atu chu kan van ngai hna lai kan zapi in hla sak kar lak ah khan phaisa tampi nan rawn lai mai kawl nak ca kan ko ka lawm. Kan ṭa nih khan love song cu an duh lo. Asinain khan tunai ah bia ka uar tukmi uangthlar tuk timi te kha aa tel mah hla ah hin. Le atu lio ahcun mah hla te ka sak peng a ruang cu ka uangthlar tuk hna kan ralkap pawl hi. Cun vei se ram ram hla zong si pah cun love song zong si pah le a title hi khua dei te lai ti si i a phuahtu hi Hakha si Hakha i Lian Uk Thang kha nih khan a phuahmi si i Dr. Dr. Sung nih sakmi si. Le hi hla te ka uar tuk le sak ca har ngai na tin khan ka uar tuk ca khan ka vun sak piak hna la. Siseh kan i lawm. Dawt kan ngai na rei kiang i um le na an ne ka lam ruang mang tung Mitthep kar hman tlau lai ka sian lo ka dawt bik val tha Zo cim lo ka bi zun lei te Kan ram le miphun ca ruatin Ramtang le thing toi ah ka dawt bik a dam tawn hnga maw tin lungsia na her tuk ee. Thlaza kan campiak nun dam selaw ee ton chan ni um setin zingnu ka nawl tawn ka dawt na lungchul hlah mu khua a dei te ko lai ni ni khat cun Dawtnak ka sung bik he kan dawn lai mu dawt ka uang thlar tuk pasal ṭha ho iang lo va Khua dei te lai. Sungsi a vang nilin khua al ruah hnai lakah ka dawt bikmi te kha Rawlṭam tihal in a um sual hnga maw nawl thiam a har e Dawt cim lo ka bi zun lei Kan ram le miphun ca ruatin ramtang le thingtoi ah ka dawt bik a dam tawn na maw tin lungsia na her tuk ee. Thlaza kan campi nun dam selaw ee ton chan ni um setin zingnu ka nawl tawn ka dawt na lungchul hlah mu khua a dei te ko lai Ni ni khat cun dawtnak ka sung bik he kan dawn lai mu dawt ka um thar tuk pasal ca ho iang lo va kei thinlung sungin oh. Ka uangthlar tuk pasal ṭha, a hau iang lo val ṭha kan ca khua dei te ko la. Ka lawm. Wow, tha Mak kho tuk. Hlasak ka thiam lo cu kaa ngaichih ti fawi te. Thiam lo cu ngaihchih awk cu ṭha mi cu si lo e. Vai ah a hla zong kha a phuahtu zong tu zong na thiam i a hla ngerh ngoih hrim kha vai ah hla ṭha pakhat bak a si. Vai ah kha hla ṭha taktak in na vun sak khawhmi kha ka vun i lawm taktak. A ngaih hrimhrim zong nuam tuk ti kha a vun pe ta ka duh i zeitindah aw ṭhatnak ca ding zei bantuk dah ka tuah ṭhat lai timi te na vai ah na vun ka let ta kho ma? Ka hngal bak lo ke hi hlasa nih cun tuah lo ding timi pawl hi tuah mi ka si. Example ah example ah vok thau khi mu tampi cu kei kholon te vok thau khi ka uar tuk le um a bikin khin lai le ah khin vok an thaka mi te an sum mi a thau bak khi mu a hmui ning le ma khi ka uar tuk mi si cun energy drink zong ka ding cun a tlor mi zong ka ei le Pathian hi a ka zaangfah caah kan tu tiang hla ka sa kho lo se ya. Ka aw ṭhan zual chin te. Oi. Oi te ko ni. Okay. Yeah. Sia baya kan chim lengmang cu minung pakhat cio nih hin a tlawm bik pahrang hi cu pakhat cio kan neih cio ti hi a si tawn e. Tunai e Paris hi ka ti vaya tunai na vun chim sungsung na vun chim bantuk khan a vun tlaih thiam dih cu mak ngai ka timi cu ngakchia te mino te asinain awthet na tunai ka vun pe dum zin talent kha pakhat cio tal cu kan nei tina nang cu biachim thiamnak talent zong Bawipa nih an pek hlasak thiamnak talent zong Bawipa nih an pek cun muisam pumrua zong ah ti ko ho van hai lo na si thiam hi mizo mizo hol i hlan cun zei bok si zai thiam bok si chalo bok si ti bok kha bok vialte kha na kem di e vaya keimah pumpak tuzan na kan ṭhutpi cu ka vun i lawm tuk timi te kha vun chim chi ka duh ṭhan e ka hin kan ralkap pawl nih an vun chimmi kha a ting ngai e nan cungah lawmhnak tampi kan ngei taktak ti si ahcun ka hin nan duh ning zong in le nan herh ning zong in ramdang lei in support hi zei lai zeizong vialte kan in tuahpiak kho dih hna lo i hmailei zong ah nan i zuamnak cung le tuzan i bia nan kan ruahnak nih hin tampi mipi thinlung an hinh te lai ti hi keimah pumpak zong zumhnak ka nei i atu zong ah nan tha chia hrim hlah vai ah a si khawh chungin cu hlan zong ah si khawh tawn kan rak i zuam bantuk hmailei zong ah cu hlan nak fak deuh in zuam chin khawhnak tete zong kha kan rak i zuam ko lai timi te kha kan ralkap pawl zong kha vun chim chih ka vun duh hna. Nan tha chia hlah u, nan herhmi tete zong tlamtling hrim lai. Atu na sung sung a vun chim mi kei hana cu ka thei sasai lo cu CDF ca e vaimla fan kawl e an ka suam i kan kal bak i check bak in thongkul an tial i Kawlram tangka ma si ka vun ti timi kei zong ka thluak nih dollar thongkul khi ka thluak ah hin a um kho lo. Ka chim duhnak cu Laimi pawl he sungsung nih vun chimmi kha kan nih hlan lio deuh ruahnak cun mirum cu an hnem ti ko, mirum cu an hnem an khiar, an hnem le an khiar ruangah pen rum cu ti kha rak theih tawn si na ti duhnak kha si tiah ka ruah. I mah khan na vun kalpi na vun kal taktak i USA na va hmuh tik hna tikah dollar 20 hna check an tial, thong hra hna thong hlei nga hna an tial timi kha a US cu Pathian an i bochan peknak le zong ni fiang timi kha na vun theih chihmi te kha nangmah zong nih zeingtilai na hmuhmi na vun chimmi kha vun pehtlaih chih ka duhnak cu atu ah hin mirum pakhat khi kan Laimi mirum an tam ngai cang cu millionaire um len ko e pakhat thinlung khi va tawng selaw atu mine kawlnak tham cu a vei kip ah ṭatseh kip nin siah piak dih khawh hna cu. Cucaah cun nan chimmi kha nan duhmi le nan herhmi tu kha chim khawh bia nan kan ruah tikah khan atu bantuk tete nan kan chimhmi kha nan tha zein ti lai mipi kha nan kan bawm lo nan ti duhmi khi si lo, kan herh rih ko, nan kan bawmh tuk ko bu ti hi bantuk te hi ti nan chimmi sa nan tha chia hlah. Cun kan chim lengmang nan herhmi kha chim ko, mipi zong nih nan chim deuh paoh kan theih deuh lai, an theih deuh lai. Mah khan zeingti mipi zong kha heh tiah ṭan an la lai. Cu tu tiang ah hin kan hnulei ah capo biatak kan chim u siang na vun thei ti ma? Atu lio i dothlennak i vai ah i tel duh ve lo, phet i chem, i hngelhter, i theihter lo i ummi pawl cu zeingti lai hmailei ahcun cazin cu rak i chiah cio, local cio cu chiah cio cu si ko vai ah gate hrawnghrang hnga e zia nang kha dothlen lio khan naa tel tung lo, zei ruang dah, zei dan rak tuah tiin tlaih len tein tlaih kham i kirter dih hna hau ti le zong ka ti len kan ti len i ka chim duhnak cu atu tan hin kan mipi zong nih ṭan kan lak piak hrimhrim ko timi te kha vun chim ka duh i Van Hlei Sung kha ka uar tukmi pakhat te ka vun in chim ta le tu nai vun chim i ka vun char duhmi pakhat te zei ruang cun Paris nih role model ah bak ah mino ca cun na sia timi te ah khan vun tanh chih ka duhmi cu Paris hi a fit tuk ka tinak a ruang cu kha bantuk a khi zein ti lai a very little thing khi a vun tlaih khawh dih ka ti duhnak kha role model ca i vun hmuh awk a ṭha ngai ti ka ruahmi cu atu ah dothlennak a dih hlan lo cu va ka nei lo timi kha mah kha commitment na tuahmi kha te ko cun na zumhnak le na commitment kha na vun fonhmi kha thazaang na chuahmi kha amazing khuaruahhar bak si la kan i lawm tuk mino zong nih rak i cawn cio ka hin an hlasak kan thiam lo zongah silole biachim kan thiam lo zongah pekchanh in kan ṭang kho rih cu ti ko fanghra zong fangnga zong atu hin US dollar fangkhat hi usiang thong hnih leng sin ti ma Kawlram tangka cun Se thong hnih le zanga hmanh phan deng lo ma tu hi. Ah ma cu so e fangkhat zong ko seh fang hnih zong ko seh kan i tel khawh chungin tel khawh i zuam hna si cucaah cun atu ah zeilei paoh in ka hin kan ralkap pawl zong nih heh tiah an nunnak thap in kan ram ṭhatnak ca dingah an i zuam caah le a pahnihnak ah ka hin hlasak thiam pawl zong nih an awzai hmang in ram thlennak ca ding an i zuam bantuk le he tiah tahchunhnak media lei in tahchunhnak tu hin Jacob pa he vei ah a baat khawh ve lai ning cu vei ah thi deng in chun tla rian ṭun hnu ah ceilak ceilak a vun peh ṭhan rih hoi cu ti khati tu media lei zong biatak tein an thiamnak cio in kan ṭan cio ding caan a si caah khan cucaah cun ka hin mipi lei zong ah talent ka nei ve lo ti talent ngei ha lo phaisa thawh ahcun fang hnih zong fang khat zong fang hra zong fang 20 zong kha heh tiah kan si khawh tawng i zuam hna si ti kha cang chan la rih ko hna si timi te kha vun chim ka duh i Paris nih kha kan kharpi te lai ti zumhnak ka nei rua maw keimah nih mak khar te lai anyhow nai hrawng cu kan ni rungtlang he thlarau a tla kan chim lengmang thlarau a tla i thlacamnak in khan kan thok kho lo nain kan donghnak lei tu kha cu thlacamnak in khan kan khar tawnmi a si caah khan zeitila ka han sung sung zong caan na ngeih rih ko a si cun hla zong kha fung khat hnih hrawng maw he cun vai ah fung khat hnih maw fung thum li maw ti bantuk zong kha a peh peh te hna zong rak kan ṭhuat piak law herh sin vai ah ke kati khan Paris hna ca vun zoh chun le kan donghnak tu kha thlacamnak tu kan khar ṭi te hna le maw thlacamnak in Paris ka vun i pek ṭhan. Se ka pasiang kha bia chim na duh si cu nang nih khan rak chim ko law. Se tlamtling ngai ko se kan ralkap tete zong kha mipi sin biachahnak khan van chim cang te e caan dan rak pek ca kan i lawm hmailei zong khan update tete mipi he ton thannak cun atu i thilri na kan cahmi ti tlamtlin te khan online ah khan pekchanhnak zong kan van tuah ṭhan te lai. Zeitluk in mipi nih an i dawt hna timi theihnak ah khan te bantuk tete kha vun tuah awk ṭha ka vun ruah i tlamtlin ni ah khan kan i sum ṭhan te hna lai timi te kha nan tunai nan thilri herhmi kha kan van kawl lai i Paris na an kawl piak hna lai ni zeidek an hmuh piak te hna lai ma cun kan i sawm ṭhan te hna lai timi kha chim ka duh. Cun sung sung na khan Paris ka vun ka fak piak i ka vun i lawng mai te i Paris ka sawmnak hi a mui dawh ruang lawng ah ka sawm mi si lo ka rak sawm lio ah hin i Lai holh te thiam mino te si cun amah tiin Kawl cozah duh lonak kha amah ti kha langhter i miphun dang hoi sinah maw Mirang lakah uknak ṭha lo mi hi tiah na kan dirpi lai ti he chim ngam ve mi pakhat si ca nusal si ca kan i bantukin rungtlang thong kan telpi nak si timi te zong kha vun chim ka duh sung sung ca theih awk ka te nan mah mah nu le nu nan si ca te kan i lawm taktak si sung sung kha hla pakhat te ramhla ṭha taktak mi ti kha se a donghnak vun kan sak piak law tiah kan nawl ko e cun zei kan ti lai Lalpi pa nang mane te thla na cam ti lai san cu. Okay nga ko kem ne kha se sung sung ne ram hla ṭha tak mi kha kan sak piak se law cun sung sung zong na cung kan i lawm tuk tari tua sung sung hla na sak hlan ah pakhat te kan hal thal Hakha na phan bal ma? Phan bal. Phan bal. Hakha na phak i zei kan ti na philh khawh lomi pakhat te kan chim ta hla na sak hlan tiah nong na kan hal. Na lan tak ma na riak ma na riak ma Thantlang ma na lan tak. Si ka lan tak lo ka tang ta ko. Ka tang ta ko le. Ka uar ko Lairam ca ai dawh tuk ai dawh tuk le dong ten khin ka uar di ko. Saten viewpoint ka mu ka memory ah cun tang cem. Ya maka viewpoint te baka ai ai style bak ka ti. Oh ya zei zei ka men rak sermon ka ti le. Se ka lawm tuk. All right, sisin ka lawm tuk. Tuan deuh i ka chimmi mitthlam na cuang ti mi hla kha tu phuatu hi Reverend Thong Peng si le hi hla te hi Khrihfabu kip kalnak sak pengmi si. Thazaang lak cio dingin kan sawm hna. Khuasik caan a hun chuah cun voichip tlang ka cuan i cerzi. taktak si. Laimi le vailam cu kan i ṭhen kho bak lo timi kha kan thinlung le cu theih ko na tein bantuk in hla bak in van an van phuai hla aw ṭhan in van sak cang ahcun te tlamtling tuk sungsung kan i lawm taktak. Bawipa nih damnak in pe seh. Khual ni tlawn tikah zan ah van i zah ka duh cun tuzan ah kan zoh bia hin ram chung lei in CDF kan ralkap tampi an um. Keimah nih ka theih hna i zapi in nan thei hna lai lo te. Kan ralkap hna tampi nih kan join cun kan ralkap lak in meithal kah kan bochan taktak mi hna zon rak i tel tu he nan i kan lawm tuk ralkap hna nan cungah ka lawm tuk timi kha vun chim ka duh cun CNA ralkap zong pahnih pathum ne na kan zoh CNA ralbawi zong na kan join ve mi si kan lawm taktak si i timi kha chim ka duh hmai lei zong ah hin Friday le Sunday hi kan tuah peng hi live kan join lengmang kan zoh timi te kha donghnak vun chim mi si seh law atu i kan hla bantukin Laimi le vailam aa ṭhen khomi kan si lo ca kan nih live si ko na tiin thlacamnak te kan khar caah khan hika hin Canada in Pu Zabiak Lian nih donghnak te thla kan campiak lai live hi kan ngol hna lai. In pe ve lo tu zan cu. Chim lo cu ta vun la vun la. Ngaihchia sul la. Siseh vun la ko. Ka lam khun. Lalbi pass khat te 2 minute caan ve ka pe ta. Sorry si. Van hlei sung zong van kan ṭhutpi. Cun kan ralkap pawl hna zong nih pasal ṭha zong nih van kan ṭhutpi. Cun hika hin a zohtu zong tuzaan cun nan van ṭhahnem. Cun CCN lei zong nih thazaang pemi zong nan um. Cun kaa dang te zong ah khi tam lak tein nan van kan zoh comment tete zong kan van zoh pah hna a ṭha. I kei mi question ka duhmi cu van hlei sung te kha van hal tak ka duhmi cu pahnih khatnak ah pahnihnak kan ral pa four le five kha 1 minute tete lawng kha van hal tak kan va duh ko hna. Van hlei sung tu lai lei na van sakmi a donghnak na la sakmi kha a ropui ngai te ti ka hmuh i hla na sakmi vialte lak hin zei hla khi dah na hla ram hlei ram hla a si zongah zei khi dah na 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 hla khi meila a si ka ti lai cu ti. Cun Khrihfa lei biaknak lei zongah zeidah na hleimah na hlei na hla te kha na duh bikmi si timi te kha tawite min pakhat te lawng van ka let te law. Cun kan four zeilo kha number 4 kha ti ko si law. Atu rio na tonmi ah hin zeidah atu mipi nih zeitindah thazaang an in pek bik in thazaang an in pek lo bikmi timi kha four le five kha nih khan van kan let te law. An in pek bikmi thazaang an in pek bikmi le thazaang an in pek lo bikmi kha nan pahnih te khan van question tak duh salam mi pahnih pathum van kal selaw hmasa bik ah van lei sung nih khan ani cu a ti lengmang mi cu a sung sung he hlei hlei a sung sung he ti kha chim a duh lo mi kha si lengmang ko kei nih cu van hlei sung ka ti ko lai ko ani kha khi kan i tong pah theu teu. Ca sun van lei sung nih kan Ka lawm. Pathian hla tiah zei hla poah khin ka duhmi kha tam tuk asinain khi atu lio ah ka thinlung ah khin a ummi cun keimah nih khin ka sak lengmang mi cu ram hla cun mah mithlam na cuang hi kei cu ka duh cemmi si ko a meaning te zong khan nan vun thei ko. Hi vailamtah cu ai tar sihmanhsehlaw Satan pennak ruangah vailam te tlu ti ko cu aw mah lio hla an ṭial lio i uknak a ngeimi cu a min cu ka philh cu hnatein tu Satan pennak a timi kha cu minawng hlai te team kan si ko cu mu minawng hlai pennak ruangah vailam a tlu ti kha si le mah bantuk dirhmun kha kan phak lo ti nak hnga kha hi hla te hi khi thazaang a ka pek ngai cun Pathian lo hin cun Laimi Laimi nunnak hi sullam ngei lo kan kan biaknak kan lak piak ah hin cun Laimi kan nunnak hi sullam a ngei a ngei hme maw a ruang cu kan hram cu Pathian a si ko timi kha a si ca khan ka uar tukmi si cun Pathian hla cun ka ngakchia tin ka uarmi cu Bawipa a ṭha ti si Ṭial uk group nih khan rak sakmi si ka nunnak hi caan tlawmpal te tuanbia ṭialmi ka si timi te kha ka uar cemmi hla a si. Yeah. Ka lawm. Ka lawm. Keimah C4 leng ka vun chim le mipi sinin kan theihmi le mipi nih thazaang kan pekmi a nuam cem i theih a nuam cem le thazaang kan lak cem kan timi cu kan in dirpi ko hna kan in umpi ko hna an kan timi bia te kan nih hna cun thazaang kan i laknak le kan thazaang ṭhawnnak bik si ko timi kha an kan dirkamh le an kan umpi an kan chimmi te kha si. Cun a pahnihnak ah. theih a nuam lo ngaimi cu CDF te hna cu an kan timi te cheukhat mah khi kan theih ah khin cun kan moral he aa dawng ngai ve timi te kha mah te kha san vun chim ka duh mi se kaa lawm tuk. Okay. Fai lei tah. Saline cawn khan van na va let kho ma na o um ma cun dik saline ka van choi kho ma. Alai he vun ve John nangmah vun kan let cang law kan aw na thei maw? Adiar ni kha. Pelo. John? Line tlau cang. Okay, a line tlau. Ya zei khom sia a kan chutpi mi a kan zohtu online a kan thliartu vialte nan cungah lawmhnak tampi ngei cun ka hin a kan chutpi tu ti caan manh lo tuk karlak ah sa le ral lakah rak kan ṭhutpi mi kan ral bawi pawl sinah seh cun ka hin Dr. Sung Sung hrimhrim kha kan i lawm tuk timi te kha vun chim kan duh i na caan hlei luat te na kan cheuh khawh cun hmailei zongah maybe once in 2 months or whatever once in a month hrawng hrang kha ya Caan hlei cu nei le lo cu. Caan hlei nei le hlei cu nei le lo na caan kan lak hna i once in a month hrawng hrang na kan tan piak khawh cu kan i lawm tuk te ko hnga ti kha just keimah pumpak ka sia har tu ca vun request ka vun tuah mi si John no na vun kan vun theih cang ra vun kan let la tu nai cu na tha chiat bik na na tha that bik na Ya la pipa khi Doctor Sung Sung na ti ho dah Doctor um Sung Sung kha. Doctor bak pek mi ke Okay. Vun chim ko. Uh, uh, nan caah thla za kan in campiak hna rawl ul in thla kan cam ṭih hlah u teinak ngeitu cu Pathian si tiah an kan timi he kan thazaang zong ṭhawng cun kan Chin miphunpi nih thlacam bu le rawl ul thlacam bu in a kan dirpi timi he kan vun theih hrim hin thawng chin Kan lung ah aa doh ngaimi cu kan upa zong nih khan vun chim cang. Cu ve bantuk pakhat ti cu khi new a hmaan lomi tete he a si lomi thilri tete he vai a pehparmi khi a tam tuk. Khi tikin a caancaan cun minung kan si ve bantuk khin kan thinlung a zor tan hna khi a tampi. A si lomi thilri a vun chuah mi khi a tam tuk tik khin khikhi thil dik le bia hmaan te khi kan nih nih cun kan duhmi si zei kan ti le kan si cun kan si bak kan si lo cun kan si lo timi khi kan duhmi si ve tik ah khin thil dik lo he bia vai vuan khi a tam tuk khin khi te nih khin kan lung khi a zorter ngai ti khi keimah pumpak te cun vun chim ka duh i vun chim ding pakhat te ka philh mi um. E atu he sakhan cio hin kan far le tete he kan ngaih hna. Atu kan nih zong he kan buk ah hin far le pali he an um. I nu bantukin e an ca khin ka hei tuak i zeitin bom thawng le kuan thawng le zin thawng khin an it rawl an chuang pakan an ṭawl rawl an fun tik khin an mah zong hi vawlei cung cun ka upat bak hna. Zei ruang ti cun atu tiang kan dothlennak ah hi timit kahdohnak chung vialte ah sifaw lei zong ah nu an um, sifai zong ah nu an um. Thawng tein a kan hin kan Chin miphun zakip ummi zong nih anmah zong hi thazaang rak pe hna u. Nu an si bantukin an duh herh tete zong um pumpak tete zong in bawmh an duh cun rak bawm hna u law ti kha kai nih tlawm te vun chim ka duh tampi ka lawm cu vial cu ka bia ka donghter. Ṭha tuk, ṭha tuk. Maya nan chimmi kha ka bantuk nan van chimmi kha C4 lei C5 lei zong si ti nu kan nu ralkap pawl zong kha ka hin Rungtlang zong in bia ruahnak zong kan ngeih ve te hna le an caan a rem tik kha kan vun kawl ve ṭhan te lai timi kha vun nolh ṭhan ta duh in nan retheihnak nan i zumhnak nan zumhnak cungah Pathian nih zeiti lai ni ni khat ahcun teinak chungah kan luhpi te hrimhrim lai timi kha a karlak vun chim vun nolh ta ka duh i tuzan hi bia tam ngai nan chim ko. E, ka ti duhnak cu nan i ralring tuk hmailei i kan in sawm ṭhan hna si ralring hlah khomh thluahmah ding khomh thluahmah ding ti cu ve na cu ve na kha ti si lo ka hei chim duhmi cu kan herhmi a simi a veimi paoh cu ralṭha tein chim ding e, kan mipi nih kan in ṭanpi dih ko hna timi te tu kha cu nan thinlung nan chiah peng ding kha ka duh e nan bia bul hlah seh chim thluahmah ko nan duhmi nan herhmi kha e, chim duhmi cu mipi thinlung khan kan theih deuh paoh khan zeiti lai kan lin kan thinlung chung a caam deuh timi ti tu kha hmailei ah nan kan theih piak ding ah ka vun duh i kan ralkap pawl an an holh a tlawm tuk i anmah kha chimter deuh hna an kan ti lengmang i online zong ah bia khan kanmah tun han bia kha on piak bantuk khan kan vun tuah mi kha si ti kha mah le cun nan bul bak ti lo bul ti lo ding timi te kha ka vun ca ta duh kha zei ti zong ah Pathian nih kan ni cu zumtu kan si caah te kan program hi kan chimmi vialte hna kan mipi thinlung ah rian a ṭuan i cun kanmah pumpak hrimhrim zongah zeiti Pathian a kan i pehtlaihnak ah siseh kan ram caah siseh a si khawh chungin Pathian nih amah duhning zoh buin kar kan hlan khawh nakhnga ca ding thlaw kan chuah tuzan zongah keimah nih khan a donghnak ah aw chuah in thla ka cam ko lai i nanmah zongah nan thinlung te khan atu i kan kan show siseh kan talk show siseh mi pawl le kan ram ca khan te kan thiam tawn thla cam hna si mu kha keimah nih thla ka vun cam lai. Hallelujah van dawtnak khatmi kan nih kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian nung Bawipa na fale hi na hmaika Bawipa santlaimi le Bawipa ṭhatnak Bawipa pakhat hmanh Bawipa a ngeimi Bawipa kan si lo. Bawipa cu lio ah cun Bawipa nang nih na kan dawt i ni ni caan hna zongah Bawipa hika kan Kawlram pumpi Bawipa dothlennak ca dingah Bawipa kan caan Bawipa opportunity hna zong Bawipa na fale kan tlamtlin lo buin na kan pek cio mi cungah Bawipa na sin lawmhnak bia kan rak chim a si. Bawipa kan ram le kan miphun Bawipa miphun le ram hna cu nangmah nih pekmi kan si bantuk in Bawipa kan khua le kan ram runvennak ca dingah Bawipa nangmah nih Bawipa hi na fale hi Bawipa nan kan na kan hman i cuticun Bawipa hi kan ram a ṭha lomi ralkap uknak ṭhalo Bawipa dohnak Bawipa uknak ṭhalo Bawipa Satan Bawipa ralhrang hi Bawipa kan nih nih doh kan i timh i doh cuahmah zong Bawipa a si. Cu doh cuahmah mi chungah Bawipa kanmah le kan ti khawh tawk cio in Bawipa ṭan kan laknak cio ah Bawipa nang nih a thar in Bawipa do tla tiin Bawipa kan cohlan piak ding tuzan caan na sin zaangfak in nawl fawn. Tuzan ah Bawipa kan nau le Bawipa kan ralkap hna nih an rak chimmi vialte hna zong mipi nih an thei dih. Bawipa kan caan hmannak kan program vialte hna chung i kan chim kan relmi vialte hna hi Bawipa pumpak cio nih Bawipa an thinlung ah khua le ram dawtnak Bawipa thinlung ngeih in Bawipa an herhhaimi tete hna zong mipi thinlung ah Bawipa nangmah rak i hmang in Bawipa kan hmuh khawh nakhnga ca ding nang nih a thar in kan bawm hram ning zaangfak nin nawl. Bawipa a si khawh a si ahcun Bawipa hi kan dothlennak zong hi Bawipa rak piak law Bawipa nangmah nih Bawipa hi kan dohthlennak ah hin Bawipa nangmah nih na kan pekmi kan ram ah Bawipa kannih nih Bawipa hman khawh Bawipa kan rian cio a si timi thinlung chinmi dihlak nih kan ngeih khawh nakhnga ca ding ah nangmah nih Bawipa lam kan hruai ko. Bawipa kan ralkap pawl zongah atu ah nikhua chiat ruang le Bawipa cuticun ral lakah an umnak ruangah Bawipa ihmun ihnak hmunhma ṭhiṭha in Bawipa an ngeih lomi ruang le a kih lak le Bawipa furpi Bawipa thu lak a si caah a zawfahmi tete zong tampi an um. Nangmah nih Bawipa damnak tlamtling na pek ding tuzan caan zaangfak in in nawl i cu bantuk ṭhiamṭhiam in hi ni caan tiang Bawipa timit operation Bawipa i kahdohnak ah Nihin caan tiang Bawipa nunnak pakhat hmanh Bawipa liam lo tein na kilkawimi hna cungah hin na sinah lawmhnak bia kan chim fawn. Hmailei caan ah an kar hlannak zong lam nih lam hruai hna ti zaangfah kan nawl i tutu zan ah sungsung zong nang nih caan na pek caan Bawipa hika rungtlang ah kan pekmi cungah Bawipa nangmah nih Bawipa hmailei zongah hi nak in fak chinchin in khua le ram miphun caah awzai hmang in a ṭuan kho chin lengmang mi a si nakhnga ca dingah a nunnak thlarau in lamhruai ko ti zaangfah in nawl. Kan nunnak kanmah ta a si lo caah nang nih na kan hlanh chawnmi cu na mah kut cungah ap ṭhan bu in na fa Jesuh Khrist min thla rak tam kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian nung. Amen, amen. Thank you. Sa kan i lawm tuk mangṭha di.